census tawdringai NRC chadahanduna mitop khandoktana haibadi Chief Minister yaona MLA Minister singna kiriba karigino mitop khara khakna landarakpada thengnaba ngamdaba MLA Minister singbu miyamgi luchingbani haifam thokpra haina Dress and Fair Delimitation JFTA convener Jitendra Ningomana hanglali wafam ase India lagangna India pumda April thadagi pangthoknaba siliba census ase matam khara yekthoknabagi matangda JFD na mafam kayada paringnaina jatuna miyamna mikok thibagi matangda wakhal tahanaba mafam manung mafamgi manung chana ngasi Imphal West District ki Hairangoi thong awang maibam lekai dalaiba community hall da chathakeba khananena ba mifamda mahangna phongdokibani Convener Jitendra Ningomana makha tarduna hai mapalamdagi naroda changnakiba mitop mirancha singna lamdamasigi miyambu sananing mamongda sanduna lakli masidra tara mitop mirancha singna thengkhang kayada yelho furup singna landaduna laklaba fawba ngasigi lengak asina karisu tawba ngamdana leiringai charak asida hadak pangthokudriba mikoktiba asida niyom kaina mikokthi kiba tarabadi mirancha singna yelho furup sing lamdamasigi muthatnaba honarakpada aikhoigi luchingwa singna kari thaudang lobu ngamgani amari haukiba chahi kumja English sing ani kunga homdoigi me ahomdagi hodana ngasi fawba mapalamdagi narolda changlakliba illegal immigrants singna yelho furup singda landaduna micham miyam kaya ama haraklaba fawba lengaka sina karisu tawba ngamdra leri Loinana lamdam asigi yelhomi furup sing kange hairabadi lamdam asidagi mitop hana khandokpa amadi lamdam asida NRC natraga masiga manaba chana kanglon ama chandraba matungda state asida census tongnaba lengaka amadi masiga mari lengnaba singda asilba ngamdriba asi nungi wan thokkarino lamdam asidagi mitop khandokpagi thabak chatharabadi mitop singna landarakani haibagi akiba leibagi ra haibase chingnadaba ngamde marabadura mitop khandoktara mikok thibagi thabak chathakiba tarabadi mamangda pangthokkiba mikok thibada niyom lana mikok thikiba aduda hengat loidaba migi masing hengalakiba adudagi henduna handaki mikok thiba asida yakshin kheduna India gi citizen ama oraklaba matung mitop mianja singna hana landarakpa adudagi hena chauna landarak roi haninga reite asiguma kaya asti thoktanaba lamdam asidagi mitop khandoklaba matamdada mikok thigadabani maduna tradana ngami matagum mikok thiba horoklabadi maduda thorakpa afa fatta khudimak legang asina pugadabani hanasu Jackson waro thamli आगे कांगू नदी अखोई जे मुसेसे तहनी को अदुगा अखोई कांगू नसी नदी अखोई नदी खलिसना अखोई की पुली हिंगने जागनी मिजो मिया जागिदम तो अखोई लेरी रबा अखोई लेरी मिजो मिया जागिदम तरा अखोई लंदम सिगे सिटीजन ऑफ इंडिया की सिटीजन अमा की होना नुआइना लेमिन जे हाइरा मितो ब्लागा खोजु लान तारबा तारी रबा कांगू सिगे लान तार करी ना खोई मोना बुज मिको मिजो मिको टीवी या हनी दोरी ब्रागी